¿Quieres cambiar de vida pero sientes que todo tu entorno te frena? Así le pasa a Mark Renton en Trainspotting. Soy Mar, tu dealer de Passion Projects, y vamos a analizar por qué Renton nos representa cuando nos hartamos de nuestra situación. ¿Por qué querrías hacer algo así? Renton vive atrapado en el caos de sus amigos sin qué hacer y su adicción en Escocia. Le fastidia encajar en lo que la sociedad llama un buen futuro, pero sus amigos, sus padres e incluso él mismo saben que está desperdiciando su potencial. Y aunque no es la primera vez que dice las palabras mágicas para renunciar a la porquería, esta vez decide ejecutar un plan de escape. Renton intenta llevar una vida útil de buen ciudadano sin salirse del todo de su zona de confort hasta que conoce a Diane, al ritmo de ese épico cover de Atomic. Pero bueno, estamos hablando de Passion Projects, así que sigamos. Renton tiene la inteligencia para sostener su estilo de vida, pero se enfrenta a las consecuencias, toca fondo y empieza su rehabilitación. Se reencuentra con Diane, ella lo motiva a hacer algo nuevo, Renton encuentra empleo, se adapta al sistema y se siente casi satisfecho. Pero su pasado lo alcanza de nuevo y esta vez la lucha interna está más cañona porque ya está hastiado de la situación y ese deseo de huir lo convierte en una decisión. El caso es que Renton se va después de traicionar a sus amigos, pero claro, le deja su dinerito Spot porque sabe que él no le hizo daño a nadie y elige vivir, el trabajo, la televisión, la lavadora, el auto. Renton tenía el plan en la cabeza, pero para poder romper con el entorno y con la inercia necesitaba una acción real. Y bueno, para lanzar tu Passion Project ocurre exactamente lo mismo. No basta con querer salir de tu zona de confort o tener ganas de hacer algo el domingo por la noche. Necesitas un sistema que te sostenga cuando la rutina quiera arrastrarte de vuelta. ¿Tú ya elegiste avanzar o te sigues justificando? Cuéntame en los comentarios si te gustó esta dosis de cultura pop, sígueme y envíale esto a esa persona que aún le falta elegir su plan de escape.